Non abang pulo tangte la main Greenness Resort, non ke Langpi Resort pulo, amen chelar phak lo ta ho. Non neli kedo adim arum abang jongsi nanglitum enji, mate kedoji nangli ning hang pulote parnai lo. Oh, kardom, kadokave aphan sitame, arni kangsam kardom. Pini abang pulo tangte Greenness Resort, non ke amen chelar lo pusi pu, Langpi Resort ta ho. Ketangte ako abang kelang damlo, pini tang-et ako kelang damthuji pu, hala dak kopi pima la ka-visit dam ticket anam pini angton kadokave details sitame nanglitum aphan un-an ke nangpachini-ikpo. To tangte vlogs abang kecheng pen kejut an nanglang thor tha. Oh, non ke la Greenness Resort dambomlo jo. Oh. Nangpaklang ponpo dak ko-an si anam ke-en ma latum, la gate pass hedi. Anke hadak koson son ma arleng ko-an si do ma la sitame nangpaklang ponpo, to nanglang thubom hadi ho. Arleng ke-ong along la-an la-an ningje hai hedi tini ta. Oh, non ke la main resort along nanglelo jo. Anke ok an ta chu-et jat lo. Ok an chu-et jat amat asapso energy ta dochelo lam keningje ta. Pini ke arleng dopik an dak kevang ho, resort along. Phone nang call dun ham lo ke. Jo, pu korte ta do jo. Koson lo korte? Greenness Resort mate Langpi Resort langmesen, nangtum nanghumri tha. Oh, vangvek tha ephong. Pini ke dak la Langpi Resort along hedi, koson lo ipo, kevang atum dopik mati, anpar ke dak ke koson lo ipo ho. Lun kerot hedi, anuttin ta sitame ning hang aling si lun kerot. Lasi la lun ke-off ahut si mane vlog mane shoot rong hedi lo jo. Langmepik an plus arleng sitame dopik an pini ke. Dak kevang atum ho. Non abang pulo tangte la main Greenness Resort, non ke Langpi Resort pulo, amen chelar phak lo ta ho. Non ke dak la hem arlo. Ladak nanglitum jongsi ajo saji pulo tangte laso room abang jongsi enji pulo tangte ho. Non neli kedo adim arum abang jongsi nanglitum enji, mate kedoji nangli ning hang pulote parnai lo 3000 ta ho. Price abang ke lalo jo. Pare breakfast abang ke longle bon, labang nanglitum mo dak owner atum pen chingkidetlo pulo tangte chini-ikpo. Anke dak la tent sitame do, tent abang nangli methang si kachevan pensi dak kedoji pulo tangte labang ke per night along pen 500. Jongsi nanglitum tent chevanve dak a-tent si nanglitum use ji mate doji pulo tangte labang ke 1500 anam pinangpo. Jo, lason ajat lo. Ke dak abang ke nanglitum kopima order mane kechoji, lahai sitame nanglitum longponji, dak items kaprek kaprek items sitame nanglitum longponji. Lasi kadokave sitame nang-visit-ik tha Langpi Resort. Bed ke lahenlo jo, and arthat ke arthat o jo. Ke dak hotio. Oi. Line damjui tun ko neke. Ke dak nanglitum bang phli pho ke nanglitum sang me jo do me, plus la pe sitame dolo jo. Jo. Oh, lapu abang toilet lo bon ho. Oh, kelang lo jo. And nanglitum dak langle chingluji sitame nanglitum dopo, dak laso room adung ma lo jo, laso room adung ma si dak lang kachinglu adim sitame dolo. Plus anpar ke dak dolo jo, theklonglo nanglitum sitame neli than thelo. Lasi nanglitum sitame nang-visit-ik vek tha. Neli sitame three times lo bon pini pen kevang tang dak Langpi Resort along, lasi nanglitum sitame nang-visit-ik vek tha. Non atum domepik plus joi ta joimepik an. Aphrang ke telong so dak kachepar par anam sitame pinangkok kati. Sita non abang ke pi-ok tholo jo anam. Hala dak la gate pass along abang ke 50 rupees pusi pu. Inut pen ke-en hedi 50 rupees pusi pu, lasi ko-an lone labang ke nanglitum vang-ik det non mo chinipo to. Oh, dak ke bang phone alo ke. Abisi cho nangne ho itum ta. Akele chodet pulote akasik sak do. Nang bang pino ko nang ripen. Chum deno. Bang chum lak mati. Therak ri kecho. Cho pame nai. Okay ko. Ha? Kecho bang cho pame nai just akele. Cho dam di ko. Akele cho thek. Kasik sak lo therak ato sisi. Nik bom chungo mande jemale. Mo so so kan. Longri, luri sai. Dhorong. To, bong. Hello. Hala. Chinthong asa ke thui nangli langvan ige lote itum ta cho nangkok. Mo bang nai hong het lote kasik sak do dak dak. Finance ho. Like and subscribe. Oh. Teman cholo. Okta. To my subscribe. Mek ta ba. Komatne atum jongsi kangchir dolang pulo.